So hello, good morning. Jotoro na hai tisi ketal kelam sugani channel lo. Hingke tini hingke seng thangnai tongo bolongo bohi bisai watawani bangai hingke nai tong nini ro jeng temani bangai wata nai bisa samung nangmani bangai watawani thangma tongha hingke bolongo ba asuk warok nai tong pro bang dong sakai phunung maya panang nai do hapana je sakai phunung mamani phunung nai sunai tong di jotono tabo hingke jeng bolongo sok paijak sinamo bagan mo tabo belai kraijak hingke sinamo khulok mani buduk yak asuk hingke bon bangai bathakjak rajak ya hingke bonai tongo yang buino raro mani timo khairoi rai ro khasajagoi nai tongo hingke bora manjaga hingke kaha bui rok pai manjaga hingke bui ke buini hino ahangke raya bon bangai ni bo khasajagoi nai tongo tai sito belai hango Dosa? Iya, tai to belai ha kita bukan menjadi tabo hingke nogo phaiwi teisa seng yang it nainai hin thanglai ha hingke it naiwi tonglaibo tabo hingke pomo haro he bono songke ang to hama ro sia 1 number 2 number ong hinbo tongpho জীবন কর্মনি ang hairo khe mo nayakho sibsiyakho hingke seng yango nailaiwi tongo bomo nake chanai rok hine so confirm khaijak wngha tabukhe nogo sokpai sinai sari hingkene ele tabo hingke nogo sokpailaha hingke nogo sokpaiwi tak borok karinai nogo tongha hingke ai samung tutuk tatak ma samung nogo yang it rok khlaibai yakroi tabo khe bo yang mal rok honai rubber rok honai hi tongo hingke rubber dam rok komijak pho bon bangaini daiti daiti je tongmano jeboni kwbang khe phaljak no roiro hosinai hi salaiwi je kwbang damo bo phalro hosinai tabuk malti salai tongo gari o hingke bon pore hingke borok thangsinai gari no pura khaibai kheno load khaibai khe thangnai yango joto ang bo rwkalaha rwkapano kisa khaina rok sinai hi khaimani hingke amat rok baba tei ganani khoroksa borok najak hingke bobo tongo bobo rwkai tongo hakeno hingke tabo hingke yang oroni gari saka si mati sanai hingke aiya khe bangkulaha hingke kasama yang painai boni bangai saka o tisai talangsi bono sai tongo driver ni bumung hingke black father kosi hingke nai tong nini rok Hop sa rang maya su. Oh, sa rang ma baya thok. Ba. Aba a. Su doro te ba kuble. so tabo khe hor ungjak hor yang basai awang musuhi awang snai tongo hingke taini lagira hin phaibo ang bahai logoi tongpai mani rok mongo yakroi hingke bangkulaha hi tabo sin tongpai lapho hingke tungpai dui kai kake mangrok tongo hingke naibi asa jorang sikhang video lai log na naikano hingke yang mani sikhang jorang hambai kaisa anche ani video nai tomani bangai